tondokku, tondok bupang den daenan buan dele, natikui tallang natalimbung danga-danga, natikui tallang natalimbung danga-danga. E tondokku, tondokku. Kikua la torro mekutanakan. Kikua apara tungkananni, ammi rampo situru'-turu' lan te makare totemo, gundemme' ampa pengkalaoangki. Kikua denraka tungkananni, ammi rampo lan te makare totemo. Ba'tu rampo to kabongiangkomiraka, to lempang to kauranangkomiraka. Kurre sumanga'. Tang to lendu' kaurananrakan, tang to lempang kabongianrakan. Sangadinna to kumua, la unnolakan sangborisan rinding ada' natanan tallang nene' diponene'. Pasa' naranduk to dolo lentenan panikuan, la umpaorongkanni rampanan kapa', la umpekuliakankanni basse situka'. Angki denmi inde ampang leleammi, angki tumbui inde mata erammi. Kurre sumanga'. Kurre sumanga' belanna tang rampo to kabongianrakomi pale', tang lempangan to kaurananrakomi. Sangadinna la ramporakomi pale' umpalingka simbolong manik tanda tasikna la umpaorong rampanan kapa'. Kikua la kendekmokomi tama te tangngana sondong. Kurre sumanga'. Kurre sumanga' ammi killangangkan inde ba'ba manik, ammi ballarangkan inde rantian tuyu, la kinii limbong rokko sipangelola inde tipalempena allo lan tinde banua disali sangka', inde tongkonan ditande pananda bisara. Kurre sumanga' kendek. Salama' ma'kada lako kita massola nasang. Tabe' lako olona to ma'parenta lan te tondok, sia iatu bu'tunna dio mai pira-pira ba'bana lembang, lo' mai Makale, sia tabe' lako kupoindo'na, kupoambe'na, sia mintu' siulu' massola nasang. Kikua ma'kada, karampoanta massola nasang, inde te tongkonan Pemanukan, kitimang kurrean sumanga' polean paraya. Belanna iate ada' rampanan kapa', tu lumingkamo situru' ada' Toraya, na iatu tonnoran sara' sitarru'na, iamotu la disoromo tu diona pangan secara ada' dio mai Dokter Willem lako keluarga Dokter Agnesi. Iamoto kiben attu. La kikua ma'kada. Inde kalilingi losson sondong. Kipotungkanni tito'tun tama te tongkonan. Kalilingi diponnoi ripangngan, sambako dilole. Bolu sitammura'na, kalo siponno issinna, sipangelola inde kapu ma'lite bumbungan. Angki paturui inde ponto lola'. Tanda tasikna kamamaliran kasiumpuran pa'inaan batu ba'tengna inde gayang diarru'. Pantaranakna tongkonan Mamullu, pa'dende-dendeanna tongkonan Pasang. Pantaranakna esungan di Bungin, pa'dende-dendeanna padang di Randan Langi' di Lelean Uran Tana Batak tungka sanganna. La kisorong rokko rianna simbolong manik, ammi pangngani malea-lea, Ammi unnisung ma'berak-berak la kisorong. Ditarimamo tu pangngan nasorong keluarga Dokter Welen. Dipakurre sumanga' tu pangngan misorong, sola untolola tu tanda passikamaliran lako keluargana Dokter Agnes. Na totemo kitarimamo te pangngan, la kipangnganmo massola nasang, la kibagimo lako rampe indo', rampe ambe', kurre sumanga'. Rampe indo'na Dokter Agnes sola rampe ambe'na, indemokomi tabagi te pangngan, tapangngan massola nasang, anna den dipomasannang lan te tongkonan iate. Kurre sumanga'. Lako Ibu Pendeta, anna angka'ki lan kapassambayangan. Tabe' lako tomatuangku sia siulu' sola nasang. Sipatuki ma'kurre sumanga', pa'tunduanna Puang, tama'dinmo sitammu-tammu lan te attu totemo. Malesso lako kita tu tungkananna kasitammuanta, iamote diona kamamaliranna anakta, ampota ba'tu siulu'ta, Dokter Welen sola Dokter Agnesia, tu la mamali' mentama rampanan kapa'. Mintu'na kadipudian sia kadipangkeran kipatingo mati' olo mala'bi'mi, o Puang Matua, Ambe' mamase lan suruga. Lan te makaren totemo, o Puang, inde te tongkonan Pemanukan, mipasitammu-tammumokan sola nasang. La kami tu indena te tongkonan Pemanukan, kikatongananni kumua belanna pa'tunduammi. Naporunganni, o Puang, tu tungkananna kasitammuangki lan te makaren totemo. Diona kamamaliranna anakki siulu'ki, tu la ussorong rampanan kapa'na inde anakki siulu'ki tama banua kabusunganmi, belanna rampokan lan sanganna Yesu Kristus, Puang sia Pela'bakna kasalangki. Amin. manda', umbai la den tu peporinna. Diona disanga ada', nasundun. Jadi, susitu napokada ambe' ia mai kumua, iatu peporinna te rampanan kapa' secara adat, iamotu mangka kisorong diong kalili'na pangan. Iamotu tu peporinna. Sitarru'-tarru'na mira ke la den tala tapolelean, io mira te ma'lalanna lu. Utamanna passakke rampanan kapa' lan kasaranian sia lu lakona to ma'parenta. Dapat membuat semangat, kita kumpulkan, kumpulkan kalau mai padang di talu lemparna, tu kalau mai padang di Makale. Kikua kami keluarga inde bori' inde parenting, tu lan te sande a'ri', tongkonan Pemarangkan, kikua nemmuanemo ulelean. Battuananna to kumua situka' paenammoki. Jadi iate ulelean anakki inde Deri, na iate Agnesia anakna kukua ambe'na lo' mai padang di Makale. Na susi pole to tantu to malua paenami masola nasang tu kene langngan te balua sande a'ri', ungkombong misa' rampanan kapa', rampanan kapa'na Dokter Welen sola Dokter Agnesia, inang parallu dihindarkan tu COVID-19 lewat protokoler kesehatan. Tenni pole to, belanna dikua memmuane ulelean, tantu la tamamoki dikua lalan ada', sirampiangmokomi massola dua. Na susi pole to, la kitengkaki tama to mauran sara' ma'penduan, tantu den rencanana, peampomi anakta massola duai, tantu la takutanai mo to kumua umba susi rencanami. Belanna namanda' kurinna rampanan kapa' sebagai warga negara yang baik, tantu tallu disilapa'na tu kurinna. Na makarena tu totemo sundunmo to tu diona ma'lalan ada', ma'penduan la titengka tama kombongan sallo'na Puang, na mangka to na dicatat tu pernikahanna lako sura' makaraengna to ma'parenta. Jadi iate mai sorong lako to ma'parenta. Pada moto, kurre sumanga'. Tabe' sidi. Kusanga bai cocok melo ke nasipatu ia sola dua, na mane pokadangki. Iya. Na mane bai melo. Ya. Ya, ini mau kami anu. Iya, iya, iya. Ya. Ya. Bang, motor ini, rasa bayar lah, kita bantu kita motor, nah, ya. Ada tekanan. Maksudku, kan iya sola dua tu. Iya. Kita tu, anu, nah, iya, saba. Tabe' lako kita sola nasang, ambe'na sia ki indo'na, inde tongkonan Pemanukan, ko dengki sipakada-kadamo sola Dokter Agnesi, kua ena mangka te acara ada' te, ko la dipatarru'mo, ko acara kapetalukan ne, kepala kapetalukan, ya, supaya resmi secara agama dan pemerintah, ko rencanaki ke salama' napelu Puang, ko iake napelu Puang rencana bulan 5 ke salama'. Sekitar pertengahan di bulan Mei, ya, karena 15 Mei lah, begitu. Iya, sekitar itu. Oh, rencana tadi pa diong Hotel Misgana. Iya. Baik, betul. Di Masela, Lambe. Kumua totemo te, iate anakta Welen sola Agnesia secara ada' sah. Kuala rampanan kapa', apa ta'pa nasah lan lalan kapatonganan iamotu kasaranian. Berkatan sola pencatatan sipil. Na ia kinanna lao Mesiliana. Tarangi te keluarga diomo alang sia diong to inan unnoko, saba' suleki' manina dikutanai, ta dikutanai kumua apa sia tu dipokada, o susi moto tu napokada anakta sola duai, na iamo ia umpokada sola duai nasipatui sia keluarga, kumua bulan 5, o ta'pa naditentukan tanggal, mungkin denpa tu pertemuan berikutnya, kumua bulan 5, entah tanggal-tanggal ka bulan 5, tergantung dari waktu to, na diberkati. Apa ia tu inan la nanii, la lao Mesiliana, ia tu pemberkatanna mungkin lao gereja Balebo, ya, Balebo sama ia te anakki Tallu Lipu, Balebo Tallu Lipu. Jemaat Tallu Lipu. Sama ia te anakki Anesia, jemaat Tallu Lipu tu nanii ma'gereja. Jadi iamoto, kusanga kurre sumanga' pole paraya lako tomatuangki, lako keluarga besar Welem, lo mai Makale, tu rampo lan te attu totemo, ussolanni inde Welem anak kampo tama te tongkonan Pemanukan. Te diona anakki Agnesia kumua tasa'bimo. Kumua, o susimoto lalan ada', o resmi secara ada', ataupa na resmi secara kapatonganan ba'tu gereja. Iamoto na berjanji, mudah-mudahan Puang Matua lolonganki lalan, na bulan 5, na disorongan tama gereja sola pencatatan sipil. Jadi kita oleh pakikua kurre sumanga' pole paraya lako tomatuangki, lako pa'rannuanan lo mai Makale, tu rampo sisolanni te anakta inde Welem, rampo unrampanni kapa' inde anakki Agnesia. Kikua kurre sumanga' pole paraya, dennopa anna lobangki lalan lan te attu la tapadu lako, anna iatu diona rencanana te keluarga, ma'din lako te anakta sola duai, ma'din la malalan melo situru' passakkena Puang Matua. Sanga bairang kuendeng moto, nambai o susi moto, nalako te tongkonan, la messa'bi kan kikua, o pai di la mettalo baru ko te, saba' iate tongkonan iate,